Nyob zoo os. Nyob zoo. Cov zaub pub nyuj no puas yog koj li? Yog mas, cov zaub pub nyuj yog kuv li os. Koj cog muaj pes tsawg hab av li os? Muaj ntau kawg li os, muaj li rau xya yim cuaj kaum hab av li thiab, nws ntau heev rua saud kuj muaj li thiab na. Koj yug tsawg pua tug nyuj es cas cog zaub nyuj ntau luaj li? Yug 70 tug xwb os. 70 tug nyuj los? Yog li ko mas cov zaub nyuj no mas ntshe koj twb ntiav tib neeg ua thiab thiaj li ua tag npaum, twb hlais hlais los txog no lawm yog? Kuv ntiav li 10 tug nrog kuv saib nyuj thiab los. Ua li 10 tug mas thiaj li ua tiav lawm yog? Cov zaub nyuj no ib xyoos no yus cog pes tsawg phaum li? Cov zaub nyuj no ces ib yam yus cog li no ces yus muab hlais tag ces nws rov qab hlav tuaj, ho mus hlais lwm cov ces hlais cov ho tag ces nws hlav tuaj ib yam twb rov qab txog lub caij hlais tau thiab mas. Es yus twb tsis tag yuav ua cog li ho yus hlais lub hauv paus nws rov qab hlav tuaj, hlais tuaj nws hlav tuaj xwb yog? Yog mas, tsis tas yuav cog li os. Li no mas yus cog ib lwm xwb mas yeej noj tsheej xyoo tsheej ob peb xyoos li lawm yog? Yog mas. Cov nyuj 70 tug nyuj no yus muag ib zaug ko ntshe tau muaj li uas xya yim cuaj puas lab ntej pob? Cov no ces kuv yug ib zaug kuv muag tau li 10 lab mus lawm thiab, tab sis mas nws muag tsawg xwb. Tsawg tsawg xwb txawm tshuav ib cov thiab. Ib yam kuv ib xyoos no mas yus muag ib phaum nyuj los yog yus muag pes tsawg phaum li? Ib xyoos li no ces ib yam uas muaj neeg tuaj nrhiav txog ces yus muag xwb, ho tsis muaj ces yus kuj yug loj loj coj mus tso sib nrau tej thiab xwb. Yus yug nyuj sib nraus xwb no mas yog? Yog mas. Ib tug nyuj sib nraus no mas yeej ib ob puas lab ntej ua. Yog hais tias nws nrau heev heev tej thiab thaum nws twb ho kuj tshaj tej twb muaj thiab. Lawv ko mas npaum ko nyuj tias mas ntshe muab xam mas ntshe nws yog li uas ob peb uas xiam lab li lawm, ob peb uas mi li, nyiaj Amelikas mas tsis pom qab yuav hais li cas tab sis yog muab xam rau nyiaj Thaib es peb cov nyiaj Thaib nyob rau sab teb chaws Thaib no mas ntshe nws twb yuav tsum muaj li uas rau xya puas lab nyiaj Thaib li lawm yog. Ho nyiaj Amelikas mas ntshe yog li ko mas ntshe twb muaj li uas 200 txhiab 300 txhiab tej na yog. 200 txhiab 300 txhiab ib xyoos. Yug nyuj ib xyoos tau 200 300 txhiab li, twb yog zoo kawg li thiab na. Es koj xav tias yug nyuj no es tom qab no puas tseem yuav yug ntxiv thiab? Kuv xav tias yog yug li no ces kuv cog tau cov zaub nyuj no ntau ntau ces ntshe yug ntxiv mus saib nws zoo li cas, yog kuj ua ib yam nws kuj muaj ntsis tau noj thiab yus tsis mag khwv yus ntiav tib neeg tuaj nrog yus ua xwb yog. Ces yus kuj yug li no mus saib tom qab no yog tias nws ho txawm yug ntxiv los tej thaum ho txawm yug ntau tshaj no ntxiv thiab. Yug lub tswv yim mas tseem yug ntau tshaj no xwb mas yog. Sawv daws na kuv tsom hauv no rau peb sawv daws tau paub hais tias twb muab zaub nyuj hlais tag, muab zaub nyuj hlais tag los txog rau cov no mas nws muaj li uas yim cuaj hab av, mas nws ntau kawg mus hov pem tim qhov kuv tsaus tsaus huab hov lawm na. Nyuj muaj li uas 70 tug noj, ces muaj 10 leej, ntiav muaj 10 leej tuaj pab txiav zaub nyuj thiab saib cov nyuj thiab yug nyuj thiab kaw los muaj ho tso los muaj li no na. Qhov no ces yeej tus tij laug no ces nws kuj yug tau nyuj coob tshaj plaws li. Hauv uas peb lub xeev no ces yeej hnov tias nws yog tus uas muaj nyuj coob thiab yug nyuj sib nrau coob ho nyuj nim no ua noj ua haus ua liaj ua teb los coob thiab no ces kuv thiaj li coj peb sawv daws tuaj mus saib tus tij laug no saib nws cov nyuj ho puas muaj tseeb thiab nws ho txoj kev yug nyuj li cas no ces peb thiaj paub los na yog. Tab sis mas hnub no kuj zoo siab kawg uas tuaj pom ces ntau kawg, tej pawg ho no lawm tod los twb muab txiav tuaj tag no li na. Ces hnub no peb kuj tuaj saib uas cov zaub nyuj no li no thiab no na yog. Ces peb tej zaum peb yuav mus saib nws cov liaj teb tej thiab no, twb tuaj txog pem toj siab no ces yuav mus saib thiab no nyob rau lub teb chaws Khej Me hauv Thaib teb na sawv daws na.